Рынчын уӕвыны ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы парахат кӕнынц. Сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ рафыстой 150 000 хатты. Лӕвӕрд ӕрцыд Мӕздӕджы районы рынчындоны пациентӕн. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ног хуызы сӕ уадзын райдыдтой фыццӕгӕм июлы 2017 азы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнын райдыдтой алы рынчындоны дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ахӕмтӕ: 75% апарахат сты Уӕрӕсейы медицинон уагдӕттыл, 51% куыст чи дӕтты, уыдоныл, 70%-ӕй фылдӕр та фӕдзӕхстгонд адӕймӕгтыл. Фӕдзӕхстады федералон службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчын уӕвыны ӕвдисӕндартӕ электрон хуызы фылдӕр кӕм радтой, уыдоны хыгъды фыццаг бынӕттӕ иу ахсы Цӕгат Ирыстон, 92%-ӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы электрон ӕвдисӕндартӕй пайда кӕнынц алы рынчындоны иуӕй фӕстӕмӕ. Уым паддзахадон ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ.